до сега од оваа тековна сезона. Хамза Меметриза. Убаво движење на Меметриза и уште подобар центар шут и еве го првиот погодок на мечот. Поведува екипата на Струга со голот на постојано во дефанзива и сега за момент Судејс Чајани. Нова грешка, Радевски ќе имали втор гол во финишот на првото полувреме, така е капитенот Шабани, 47-8 минута. 173 во првата лига и сега прекрасен погодок беше ова на, ако добро забележав, Зенделовски. 3:0, 50-та минута. Ево го Бојку. Оди на втората статива оваа топка и ќе има гол. Компаоре. 60-та минута. Радевски. Еве можност и пети погодок за Струга, втор за Компаоре, 76-та минута. 5:0 води Струга против Шкупи. Киреристевски комбинира со Јовчевски. Камара, Стојковски, убаво решение, добро движење, еве можно Стојанов, 1:0, 38 минута, Стојанов одлично реализира, Стојанов кој ја имаше својата трета шанса, третиот обид, со погодок, опасен беше во четвртата, 80-та и сега во 38-та минута Стојанов, Тасев, убаво вратена топка, Стојанов, еве можност, пречка Лусија Ниньо, ау каква шанса, 43-та минута, пречка. Спировски има добар шут, се решава да комбинира, еве можно сега за Пелистер, нема офсайд, што пропушти тука тимот од Битола. Каква шанса не искористија битолчани преку Здравковиќ. Ve 11 meters para skuadrën e Bashkimit. Do të shohim edhe një herët edhe kartoni ver për Estupian. Minuta 73 e takimit. Kush do të jetë më i suksesshëm? Avornio ka goditur dhe 1-0 në të mirë të skuadrës së Bashkimit. Topin e një anë Avornio e dërgon në gardianin Jankov në anën tjetër. Jashtëzakonisht mirë ka funksionuar mbrojtja e Birë ka marrë topin me sukses. Ireshkov thotë se nuk ka ndërhyrjet e palejuar dhe tani me numër 17 Resul Mehmeti ka arritur që të shënojë 21 vjeçari.
ka rritur që të shënoj gol për avantazhin e Bashkimit 2-0 minuta e 83 të takimit. 10 minuta më vonë arrin që të shënoj Mehmeti. Две децени. Жолт картон и тоа втор за кого? Ако е треба да триумфира денеска на гостувањето кај Кратово. Една од предностите е тоа што да речеме во последното 33-то коло би бил домаќин против Шкендија во завршната рунда од шампионатот. Еве шега шанса и конечно со голот на Цветковиќ на 2,5 минути пред крајот на првиот дел. Вардар победува со 1:0. Несватливата индолентност на одбраната на Силек скумуваше на овој четврти погодок на Цветковиќ откако го засили Вардаровиот тим. Стефан Цветковиќ, негов четврти гол за не повеќе од Богданович Лука Луковиć. Ефет Миле Тодоров. Јас чуеше Матије për Leonardo Petrović i cili shkonte në kuluftim me Imran Fetajn, i cili ka qenë i detyruar për të ndalur nuk ka e Strumicës, nuk ka barazuar në 7 ndeshjet e fundit jashtë fushe. Kjo është një moment pozitiv për skuadrën e Shkëndijës për të mbajtur Spaju, asistimi shkëlqyeshëm deri te Besart Ibrahimi, Krasniqi, goditje Krasniqit dhe 2-0. Avanson skuadra e Shkëndijës përballë ekipit të Brevës me këtë gol, me këtë aksion fantastik përballë ekipit të Shkëndijës. Pra Kuqezit godasi në momentin e dur dhe marrin e përzim në këtë përballje javë interesante përballë ekipit të Brevës. Një aksion shumë i bukur që përfundon me finalizim të saktë. Nge se çfarë mund të bëj Azi për pas Luka Luković i cili ndërpret aksion përballë sulmuesit të skuadrës së Shkëndijës. Erë një mundësi tjetër e skuadrës së Brevës, goditja do të ketë mundësi për gol, barazohet rezultati në çështën e fundit të ndeshjes ku Berat arrin të barazoj me këtë aksion me finalizim për të barazuar rezultatin 1-1 përballë ekipit të Shkëndijës. Kur jemi vetëm në disa sekonda për të përmbyllur këtë takim, skuadra e Brevës arrin të barazoj rezultatin. Nëse zgaboj, gola shënues i është Viktor Velkovski për ekipin e Brevës. Një pikë e madhe për skuadrën mysafire, ndërsa skuadra e Shkëndijës Талаков се обиде да влезе, успева во 16-сетникот. Добро нафрлување, погодок, упорни беа домакините и стигнува до гол Муарем со број 11, односно не, тоа е со број 7, само што влезе во игра Никола Маноелов веднаш на вистинското место. Еве го моментот кога е отворен резултатот на оваа средба, упорен во идејата Талаков. Добро влезе,